7 peth pwysig yn hanes y Gymraeg. Ers talwm, roedd gan Gymru ei theulu brenhinol ei hun. Ym 1282 daeth hyn i ben pan laddwyd Llywelyn ap Gruffydd neu Llywelyn ein Lliw Olaf. Fo oedd ein tywysog olaf. O ganlyniad, collodd Cymru ei hannibyniaeth a daeth o dan reolaeth Lloegr. 300 mlynedd wedyn, dyma Harri'r Wythfed, fo efo 6 gwraig, yn gwneud Cymru yn rhan o Loegr drwy basio deddfau uno ym 1536 a 1542. Pasiodd hefyd mai Saesneg oedd yr unig iaith swyddogol. Golyga hyn bod dim statws o gwbl i'r iaith Gymraeg yn y Deyrnas Newydd. Saesneg oedd unig iaith popeth pwysig. Aeth 300 mlynedd arall heibio. Nad oedd gan y Gymraeg statws swyddogol, ni lwyddwyd i gael gwared ohoni'n gyfan gwbl. Mi barhaodd i fod yn iaith y cartref, y capel a'r ysgol. Ond yna daeth newid ar fyd pan gafodd 3 swyddog eu penodi i ymchwilio i safon addysg yng Nghymru. Saeson oedden nhw, ac mi eithant ati i ymweld ag ysgolion ar hyd a lled Cymru heb ddallt yr un gair a ddywedwyd gan yr athrawon na'r plant. Daethant i gasgliadau dilornus am y Cymru a'r iaith Gymraeg. Roedden nhw'n honni bod y Cymru'n bobl ddiog, anwybodus ac anfoesol, a'r iaith Gymraeg oedd y bai pennaf am hynny. Cafodd yr adroddiad i gyhoeddi ym 1847 ar ffurf 3 llyfr wedi rwymo mewn defnydd glas. Mae'n cael ei adnabod fel brad y llyfrau gleision, oherwydd bod llawer o Gymru wedi cwylio'r hyn oedd yn cael ei ddweud ac yn teimlo cywilydd i bod nhw'n Gymru. Trodd llawer eu cefnau ar yr iaith Gymraeg a chredu mai Saesneg oedd iaith cynnydd a dod ymlaen yn y byd. Agwedd sydd ddim wedi diflannu'n llwyr yng Nghymru hyd yn oed heddiw yn anffodus. Arweiniodd y llyfrau gleision at basio deddf i sicrhau mai Saesneg oedd unig iaith addysg yng Nghymru. Roedd hyn ddim yn ddigon fodd bynnag. Roedd yr awdurdodau am ei blant beidio a siarad eu mamiaeth efo'i gilydd yn yr ysgol, dim hyd yn oed wrth chwarae. I'r perwyl yma, cyflwynwyd y Welsh Not, sef darn o bren ar gortyn efo'r llythrennau U-N wedi gerfio arno. Byddai pwy bynnag oedd yn gwisgo hwn ar ddiwedd diwrnod ysgol yn cael cosb am siarad y Gymraeg. Roedd yn dacteg i ormesu a throi'r Cymru yn erbyn ei gilydd. Tacteg a gafodd ei ddefnyddio i waharddiaethoedd lleiafrifol eraill yn y byd fel Affrica, Llydaw a Chernyw wrth i'r ymerodraeth Brydeinig ymestyn ei dylanwad. Dyna sydd y bu hi tan ganol y ganrif ddiwetha. Saesneg oedd yr unig iaith swyddogol, iaith addysg a chyfraith ac arwydd o lwyddo yn y byd. A statws y Gymraeg yn syrthio'n is ac yn is efo llai yn ei siarad o ganlyniad. Roedd y rhan fwyaf o Gymru Cymraeg yn derbyn y drefn gan mai fel hyn oedd hi wedi bod ers oesoedd, ond roedd rhai pobl yn dechrau teimlo'n aniddig ac yn anhapus efo'r sefyllfa yma. Un o'r rhai a oedd yn poeni am sefyllfa fregus y Gymraeg oedd dyn o'r enw Saunders Lewis. Manteisiodd Saunders Lewis ar gyfle i anerch y genedl ar y radio ym 1962 gyda'i ddarlith enwog ar enw Tynged yr Iaith. Ei brif neges oedd i'r Cymru fyny defnyddio'r Gymraeg ym mhob agwedd y bywydau bob dydd, neu byddai'r iaith yn marw erbyn yr 11 ganrif ar hugain. Cododd hyn fraw gwirioneddol ar y gwrandawyr, ac arweiniodd at sefydlu Cymdeithas yr Iaith ym 1963 mwyn gweithredu dros y Gymraeg a chodi ei statws. O ganlyniad i ymgyrchoedd y Gymdeithas ac i'r niferus unigolion o aeth i'r carchar dros yr iaith, mae gan Gymru bellach arwyddion dwyieithog, addysg Gymraeg, system gyfreithiol Gymraeg, sianeli radio a theledu Cymraeg, ac mae gan y Gymraeg statws iaith swyddogol yng Nghymru ar y cyd â Saesneg. Bu'n rhaid aros tan 2011 cyn cael deddfa oedd wirioneddol yn gwarchod yr iaith ac yn rhoi statws swyddogol iddi. Roedd mesur y Gymraeg hefyd yn creu rôl comisiynydd y Gymraeg i ofalu am hawliau'r Gymraeg a'i siaradwyr. Fodd bynnag, dydy hyn ddim yn golygu bod na'n peryg i'r Gymraeg bellach. Mae hen agweddau negyddol yn dal i fodoli, sy'n arwain at ddiffyg hyder i'w defnyddio. Ond mae cymaint o dystiolaeth erbyn hyn am fanteision ei dysgu a'i defnyddio. a nod glir a hyderus gan Lywodraeth Cymru i gynyddu niferoedd ei siaradwyr i filiwn erbyn 2050.